Arab thuanthu pakhat ka lo ruah ding aw. A thuanthu hmin cu Kalauk ih hmur ti a si. Khuahlan lai ah nelrawn pakhat ah hin Arab sumdawngpa le a kalauk cu zan an riak. Nelrawn ih thlatang zan tifam cu khua a dai tuk ih, sumdawngpa cun puanthlam a zar lohli ih a puanthlam sungah cun a riak. Nidang ih a tidan kelten puanthlam lengah a kalauk cu a hreng ta. Kalauk khal cu a khua dai ve tuk ih, "Ka pu, ka khua dai tuk, zaangfah ten na puanthlam sungah ka taksa pum cu ka ti lo, ka hmur zim te tal ka run duah thei kei maw? Cuti lo cun khuadai in i keu that ngaingai ding," tiah a dil. Sumdawngpa khal cun a kalauk cu a zaangfak ih, "Si e, na ti vekin na hmur cu ka puanthlam sungah run duah ko aw," a ti ih a duahter. Kalauk khal cu a khuadai a vung dem sut si. Cuih hnu tawkfang in kalauk cun, "Ka pu, ka khua a dai tuk lai thotho. Zaangfah ten ka lu vial vial tal ka run hrolh thei kei maw?" tiah a dil lala. A pu cu mi zaangfah nei zet a si ih, "A si lawn, na lu cu run hrawh a he," tiah a siang lala. Kalauk cun a lu zaten puanthlam sungah a vun duah thluh ih a thaw a vung hlum hlun hlo in a thei aw. Zan a rung sim deuhdeuh ih kalauk khal a khua dai sinsin. "Ka pu, ka khua dai tuk, ka khur rero a si hi. Zaangfah ten ka ke hmailam te tal ka run duah bet thei kei maw?" tiah a dil lala. A pu cun, "Si e, run duah aw he," tiah a siang lala. Phuhrun awk hmel nawn in kalauk cun a ke hmailam cu puanthlam sungah a vun duah hruahhro. "Ka pu hi cun a thinlung a va ṭha ve aw, tu cun ka vung nung hlun hlo aw," tiah lungawi thu a sim. Zanṭim a rung lan deuhdeuh, khua a dai deuhdeuh. Kalauk cun, "Zaangfah ten ka pu, ka khua dai tuk e, ka ṭhung tiang tal hi na puanthlam sungah ka run duah thei pei maw?" tiah a dil lala. A pu cun, "Luar parah na kai vivo e, na ti tuk siri," ti siang loin amah cu puanthlam kil khat ah a va ṭhawt ih, "Asile na ṭhung tiang vial cu run duah aw he," tiah a duahter lala. Zan a sim deuhdeuh, khua dai deuhdeuh ih kalauk cun, "Ka pu, zaangfah ten ka taksa pum tal ka run duah thei pei maw?" tiah a dil lala. "Si e, si e, run duah aw," tiah a pu cun a rak siang. Cuih puanthlam fatakte sung ih kalauk in a taksa pum a vun duah thluh cun, puanthlam in teng nawn hlah khaw, a puanthlam neitu a pu riangri cu puanthlam lengah a suak riai aw. Ei cing lo, bar cing lo, mi hngal hngawng tuk, mai zawn lawng a ruattu kalauk ih duh a zulh tuknak ah puanthlam neitu Arab sumdawngpa cu nelrawn khuadai lakah zanvar ṭhiafeu sat in a talbuai pan lo maw?